Duek keuluwarga, uroe nyoe sibok ureuëng biasa menjelang buka puasa ngon foto makanan. Kali nyoe tapeubuet perubahan sigoe, na pakat? Meunyoe han ék theun, 15 minét teut lheueh gohlom berbuka, foto lé. Hôi aneuk, hôi ureuëng inong, ci foto lé mandum. Habéh foto? Ho peureulée peuék, ho peureulée kirém. Ha, kirém, peuék. Ha, kana ureuëng komen, nyang kana balah nyan ilée. 2 minét atau 3 minét teut, paling teulat 3 minét lah. 3 minét keuneuk azan Maghrib, tinggalkan aktivitas laén, duek baca tahiyat. Nyoe bak gob, nyoe kon hanya yoh gohlom buka baca. Teumasok lheueh sahur, teumasok lheueh seumbahyang limong, teumasok lheueh tarawih. Sabab lam hadis neuyue Nabi, "Istaksiru," peule. Jadi, meunyoe baca menjelang buka tok, hana geukheun peule. Peule, "Istaksiru fihi arba'a min arba'i khisalin." Perbanyak olehmu dalam bulan Ramadan empat perkara. Teuh empat perkara, syahadah alla ilaha illallah, istighfar. Anan dua perkara teut lakée syurga dan meulindong daripada neraka. Maka nyang pat nyoe bak keureutah nyoe doa qablal iftar, doa yang dibaca sebelum berbuka. Baca lé, "Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar." Ulang lam maksud. Alah lam hadis laén geutanyoe lam bulan Ramadhan pulom malam-malam ganjé lagée Lailatul Qadar, geuyue peule baca, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ha, maka inoe bak baréh keudua na meutuléh cit, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ulang lhée goe. Ha. Nyoe na padum-padum boh teut bacaan-bacaan laén, enteuk neubaca keudroe neuh bak keureutah nyang mubagi nyoe. Alheuh na doa óh lheueh berbuka. Ha, óh lheueh berbuka na doa cit. Cuman na khilaf pendapat. Meunyoe dalam mazhab Syafi'i, óh lheueh terbuka baru baca doa. Na pendapat di luwa mazhab Syafi'i, sedikit yoh gohlom berbuka baca. Geutanyoe di Aceh leubeh le penganut mazhab Syafi'i. Maka baca doa berbuka óh lheueh jieb ie saboh teugok. Bék lagée bak sinetron, awai baca ilée, dudoe baru jieb ie. Ya kan? Na bak sinetron-sinetron TV, awai baca doa lé, duek baca doa mandum baru jieb ie. Nyan meunyoe lam mazhab Syafi'i ka meunan geuyue. Meunyoe lam mazhab Syafi'i, awai buka ilée, ka teuhah puasa, deungon tabuka ka teuhah, walau tajieb ie saboh teugok, baru baca doa. Bék habéh bu tamah baru baca. Habéh jieb ie saboh teugok, asai ka teuhah puasa, baca doa. Peue doa? Doa yaitu, "Allahumma laka sumtu, wa ala rizqika aftartu, wa alaika tawakkaltu, wa bika amantu, dhahabat dzam'u, wabtallatil uruqu, wa sabatal ajru, insyaallah ta'ala." Nyan doa panyang. Singoh nyan neukopi, neutipék ju bak ruang makan. Ruang makan baca nyan. Jadi, meunyoe "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu" nyan lé sebahagian keulompok dalam Islam, teumasok ureuëng Salafi Wahabi, geupeugah nyoe hana geuyue berdasarkan hadis laén. Ha, memang beutôi, tapi dalam fadilah amal tidak menjadi masalah beramal dengan hadis laén. Tapi meunyoe "dhahabat dzam'u wabtallatil uruqu" nyoe berdasarkan hadis sahih. Inoe ka teupeutaho je mandum, tinggai baca. Teumasok nyang pat na doa agar kuat dalam mengerjakan salat tarawih. Nyoe watée keuneuk dong ban tarawih, baca tujoh goe, "Ya Qawiyyu ya Matin, ya Qadiru ya Muqtadir, ya Qawiyyu ya Matin, ya Qadiru ya Muqtadir." Ha, "Ya Qawiyyu ya Matin", Allah yang Maha Kuat, yang Maha Kokoh. Jadi tapanggil "Ya Qawiyyu ya Matin", berharap Allah geubri keukuatan nyoe untuk mampu talaksanakan ibadat sembahyang tarawih. Insya Allah nanti tinggai geukopi ataupun lôn kirim PDF. Kemudian na padum-padum boh hal nyang laén nyang peureulée lôn ingatkan teuntang masalah Ramadan, di sampéng meunoe dua boh persiapan, persiapan mental dan persiapan spiritual. Kemudian dalam buleuen Ramadan nyoe juga tajadikan momen ataupun kesempatan tanyoe untuk memperbaiki amal, meningkatkan amal, dan yang paling penting adalah kesempatan tanyoe untuk bertaubat. Tajadikan Ramadan nyoe adalah bulan bertaubat. Sebab salah saboh daripada tanda-tanda amal geutanyoe geuteurimong lé Allah, Geupeugah lé ulama, "Alamatu qabulil hasanah al-hasanatu ba'daha." Salah saboh tanda geuteurimong keubaikan, yaitu berlangsungnya kebaikan sesudahnya.